joto no aini khaphang ni khlum bai yaphai ou. Tini Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh mairma. Tini no buskang wo khupokta tuibo khe, tuibimo khe BJP IPFT rao tini yo buskang election bo ye batai lainai bo panda wo brang list confirm khe ha. Bo list baihkhouhmo khe tini yo BJP rao khe skang wo khe samo khe 48 achouhthai wo bahchanaima hing ye brang rimo. Akhe tre khrouhchinoi bo khe IPFT rao no baohmo. Are phi phi no IPFT rao tini yo khrouhchinoi, tini yo batai nai bo panda wo brouh ni mmung ri ya. IPFT rao brouh rimo khe khrouhba, krungba achouhthai yo batai lainai bo panda wo khrouhba ni mmung se tini yo ri ou. Akhe tre joto suh tongmo khe uchih ha BJP rao no se brang ri phi ha. Are bo ye boro wo srai srai khe mmung rao nuh ye tong ou, nang joto video kta mai saoh nai bo panda wo bo Hasao ni TV bai khe nang krung ye tong di khakchang.